He khizaw râh pathao lia, eima châ chô heta, raithli chhao chaina bie reih tyhpi, nôngâna bie reih thai y ma pi. Leimo chyhsa hry liata, Abeipa miah mohâpazy, chaina bie reih khao vei, ypa ta cha reih pasana tao khao lei ta. Rôkhyh viasazy nata kyhpachâzy chhao ta, nata a kaw kha tyh hra sila, nona cha paw haw vaw lâpa ta, raithli chhao a chai heih pi. Abeipa miah mohâ zaw ta, eima taopa he ly awpa, 2068-na liata khituhpa, kô pi chô nie vaw chhituhpa, chhâzaw Kazeipa, ano daihti he ngâsâpa rao liata ama thi aw ta, asaina nie pietuhpa eima Paw Kazeipa cha, tlao zaw ta chhâzaw ta reithai tua mawh sy. Aha he pathaotuhpa vaw papa haw ta, Upa S. Binlathan, Leader, RL Rank. Atahmâ ngâchhih ngâsâpa nie pietuhpa, Beipa moh ta chhâzaw ta reithai tua mawh sy. Beipa châbu Biehraithaipa su no tawhta reina mawh ei sila. Tlazy nôpo 73-na, châ 27-na nata 28-na. Tlazy nôpo 73-na, châ 27-na nata châ 28-na. Nâma châ lapa ta, châ leidia ta vaw ei ta, châ pheisaihpa cha palyupalih aw chi ta, kei cha chateipa cha Khazohpa a hniapa he a khana. Abeipa Khazohpa cha ei pabona ta hmâ na ta, ei reikheipa kei cha ei châ. Assistant Secretary, Atahmâ ta, pôhkhina sâno bawra reih ta, sâno ta, pôhkhina program atahmâ eima hnei châta, cha member, KTP member miah a pahâsaipazy moh reina vaw hnei sala. Chakhai tawhta, eima awnano pachâ a vaw chi ta, a thi vei no chhao ta cha, chhâna program kha miah vaw hmâ kawpa châ. Upa Z. Sawtly nata Laisa VT Chiatazy ama châ. Atahmâ he ama pôhkheina châta, atahmâ a vaw thuzy tua, ei chi ta ama tah su tawhta ama pôhkheina châta atahmâ he, minute sâkha a chalih ta vaw tua sala. Zaw he no chhipa ta, sie tuapazy dua kha. Sie ngô vaw, puapa rai y vei. Hei leipa, Zisu cha thiehpa ta, lei hro rai vâ khao vei e. Beipa miah mohâpazy, chaina bie hnei khao vei e. Ypa ta charei e, pasâna tao khao lei ta, pasâna tao khao lei ta. A nia tahpa, he eima khizaw khihpi 17 leipa liata, a chareizy eima chânazy hawhta, he August nâ 15-pa, June no 10 eima vaw tlôna daihti liata heta, KTP Day eima hmâ daihti liata, Eima ngiapâ lâ te na, eima y dawh sie ta no na. Laihsa V. T. Chiata nata Joel Sawthie, ama pahnozie cha, he daihti ta nozie tlô khao vei. Nâma ta no lâta di awpa ta, na awpa ta pachâ pi ta. Abeipa, na ngiachhiena kyhpachâna kala chhôh liata ama y aw tahpa eima ngiapâ. Ama siesaipa nô ta paw ta, ama chhôhkha zydua hnohta na vâ thlalôhna thie ta patôhsa la, thlahpa palôh la. He KTP member ama siesaipa zydua hnohta na vâ thlalôhna a thie ta vaw patôhsa ma ei. Na ngiachhiena ku pathaih liata eima vaw pôhsa. Na ngiachhiena ku liata a vaw pôh khai heih pi ta, chazy Zyhpa Zisu Krista moh ta eima cha hia. Amen. Aw, chakei la, report piena lâta vaw hnei sila. Cha lâta ta mo, alyna bie reih awpa hnei pi ta. A he atahmâ ma pietuhpa Pastor Reverend B. Beilua ta maniah vaw pakhy khei ta, ma KTP te maniah vaw hmâ khei ta, chô aly hmeiseih pi ta. Chalei khô ta, he atanoh ma KTP dei hlao ngiah ta awpa ta, ma guest artist laihsa Damari P. Hlychho kha bai ngiah chi ta he la vaw pua sala. Aw, ano he laihsa Damari P. Hlychho châta, abei ta a ry ta kiah cha South Sudan liata missionary raihria awpa ta daihti reih leipa liata maniah siesai awpa a châ aw, chô ma ti ma lei sa, tei la vaw tah sala. Chatawhta he atakô sâno ta kô 15 eima ECM KTP a duana ei sy charu ta, ei charina hlao tlâh kawpa ta, atanoh mula no taihta, sawchâ nôchâ taihta, ma pô thei tei awpa document sâkha a châ thei awpa, he video tala pa châta, he video maniah a chhuahna tuhpa, a tâkâ 42 ta zâ zydua ta maniah bua khei ta maniah chhuahna tuhpa, a pupa K. Beiparulai nata a chhôhkhazy nata, satlia Beirokhu bei ta zy chô lâ liata atahmâ he, eima Beipa Zisu Krista moh ta alyna bie reih hmeiseih pi ta. Chalei khô ta, atanoh atahmâ eima KTP dei liata nô ta paw hluhpi maniah vaw pakhy khei chi ta, nama chô lâ liata chôta alyna bie za hlâ pi ta, he a pakhyna dei châ leipa ta fellowship program zy chhao maniah a hmâ khei ta, cha khô lâ liata pati zy chhao maniah a dô khei awpa ta atahmâ he eima châ haw hmeiseihpa châ. Ningthôh kha zaw kha, a bie lâta nie hlâ awpa ta, machâ Enoch Hlychho vaw hlao pi ta, cha chhôh ta zawpi kha eima vaw bie khai awpa châ sala. Thlahchhâ sala. A to tlao theituh vei Khazoh eima Paw, kha maniah pachâ ngaitatuhpa, daihti pha vâ daihti buizy maniah pie ra, ano châ thei ra, tahpa a bie reih ngaita kawpa maniah pie ra maniah chhituhpa, eima Paw Khazoh moh cha tlyma zy sâ zy ra reithai rai mawh sy. Atahmâ he bie reih thaipa eima vaw ngaita ra, eima reih kaw no châ chy ra, so, eima vaw pakhy, ngiachhie ngaita kaw ra. Beipa, na ra he so, no ngaita kaw he, pathai so ra na khinarâh kaw châ na ra, no nôzy masie châ ra, chhaichhi ra na hmâ aw ra, eima Beipa Zisu Krista moh ta ngiachhiena pi ra cha vaw la. Amen. Laipaw Jessica Biekhuhly, bie reithai hla sa awpa ta eima vaw hlao. As long as stars shine down from heaven and the rivers run into the sea, till the end of time. the only love I need. In my life, you're all that matters. In my eyes, the only truth I see. When my hopes and dreams have shattered, you're the one who's there for me. When I found you, I was blessed, and I would never leave you. I need you. Imagine me without you. I've been lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now otherwise. I can't imagine it without you. When you called me, I was falling. You were lifting me back on my feet. It was like you heard my calling, and you rushed to set me free. When I found you, I was blessed, and I would never leave you. I need you. Imagine me without you. I've been lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now otherwise. I can't imagine me without you. When I found you, I was blessed, and I would never leave you. I need you. Imagine me without you. I've been lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, you know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now otherwise. I can't imagine me. I can't imagine me without you. Abeipa zydua ta Abeipa mei peimawh sa. Aha he KTP motto nata reisa aw ta, Laiphaw A. Beipawngia, Executive Member, eima vaw hro. Eima motto a châ hana, bâ ta châ cha, Korinthi 2-na, bâ 5, châ 22-na bie kha châ ta, vaw reih nata eina vaw zy aw vei chi châ sala. Chatanachata Krista hmôpa ta lyuhchâpa châ pi ta. Khazohpa ta keima maniah hmâpa ta châ haw chai ma ei. Tah theipa a châ. Khazohpa nata aryhpa ta y teh u. Tahpa ta Krista hmôpa ta eima châ haw. Tahmâ KTP member zydua ta duahsi lâ ro ta reih awpa châ sala. A bâ ta cha vaw reih sala, chakha tawhta, Abeipa kha ro ta reih awpa châ sala. Korinthi 2-na bô 5, châ 20. Chatanachata Krista bôpa ta nôchâpa châ pi ta, Khazohpa ta keima maniah hmâpa ta a châ hawh chaipa ei, tah theipa a châ. Khazohpa nata aryhpa ta y teh u, tahpa ta Krista bôpa ta eima châ haw. A vaw tao sila. Motor reina eima vaw reih papuapa cha Abeipa zydua châta byhnâ hnei pi mawh sy. Bie reituhpa, hlâta ma vaw hnei pâ awpa châ sala. Âmo he eima guest artist Damari Pi Chha, a daihti su ngâ sao zaw vaw hlao ta, keimo college pai Zone KTP dei maniah vaw hmâ la ta, a chô liata a lawna bie ei châ pi ta. Aha he riethei hla vaw hlâ aw ta, vaw hlao ta. KTP zona ei suisaru ta ei charina miah tlôkheituhpa, eima Beipa moh cha chhâzaw ta reithai tyh mawh sy. College vâ KTP zy nama chô liata ly ngaita kaw ta, kei zy ta lei chaipa he na khokhei chi ta, nama kyhpachâna zy, nama deichhyna zy thata vaw tao ta, kei ta nama châta tao theipa sâkha maniah leipa ta, KTP zy hmialâ daihti nama sie lymâna liata, lôlô ngaita kaw ta nama sie thei nawpa ta ei khokheina sâ chaipa ei cha hlâ ei. Atahmâ ta reithaina hlei vaw sa awpa cha, kei châta a daih pakei tahpa cha. Patlua. Abeipa hawh ra pachâ mawh sy. Lallianikha, KTP, chapaw South Sudan lâ kha pazi thei la rawh mi, zâlâ kha pazi kha mai kha report ma pie aw châ sala. Biehmia nata eima BP zy eima reih hlâ ta, BP aw he, na thlahpa a tlâ ma tahpa châ ta. Abei lâ ta, a bie zy miah post tua ta. Machâ S. Châza vaw hro tua sala. Hallelujah, rônahna zy, palôh palihna, riathaina tei tla, liana vâ chô liata ryureituhpa, eima Khazoh Hriapa. Na kaw châ ngei china Krista liata Beipa, na awnanopa zy, nâma nata hmeiseih nata pahnosa ta, na thôhtlei zy, na chaichhi châta, ma tlâ châ aw châ pha hluhpi zy ma aw ta zy pahno chi ta. Châ Beipa, nôpo hnetu zy pie palih ta. KTP paw ngaita zy. ECM KTP a duana, AC charu nata AC sarina, maniah tlôkheipa Zisu Krista moh cha chhâzaw ta reithai ta mawh sy. Amen. Aw, tanoh he, na thlahpa a tlâ ma tahpa châ ta. Thlahpa lâ aw tei châ ta ro lei sala, a chi ta, abei su hian zo ta, X-ray nata, hiahrina zy eima vaw tao lai aw châ sala, thlahpa tlâna chô cha he, a thôhna he, pahno mawh sila, patlâh he, pachhi kaw ta, chyhsa lâ tawhta patlâh cha, a rairupa hmo a châ. Ngiapâtuhzy duapi heta, eima thlahpa pati cha Khazoh bie nathlie he châ ta. Cha Khazoh bie nathlie cha khataih liata ma eima nathlie tu chaipa châ khiahta, eima ta châ khiahta cha, achhyna he châ. He achhyna liata heta, Khazoh bie eima nathlie tu liata heta, vârâh pi eima tah leipa hluhpi ta, cha cha ei vaw reih aw châ sala. Khazoh bie eima nathlie tu liata heta, palôh hmeiseih a piepa he eima chi ngaita. He eima châna zy, nata eima pastor zy, ama phana rakha dei châ leipa ta theina zydua ta, Khazoh bie châ khei awpa ta, Khazoh no zy, pahâna dei châ leipa ta ei reih no zy, nata pakhy no zy, a vaw pachhuahpa no ei ta. A pakhy cha ei ta rawpi ta 2000 cha, a mo saipa nata, eima nako liata a ngia leipa ta, he achhyna chô liata a tao he, eima hluh ngaita kaw. He he, eima tao pathi awpa number 1 a châ, châ tei pahno. Chahawhpa liata cha, he Khazoh bie eima nathlie tu liata heta, a bie reituhpa, Khazoh bie thlahpa lâ ta eima la awpa pati zy, eima pachâ vâta cha a bie reih chheipa, a tao padao leipa, hluhpi ta, saisapa ta pasisa awpa a bie he a tluapa ta, achhyna liata a he eima hluh ngaita kaw. He he, a ei pachai ta, thôthlie zy pi heta, he tu liata, eima tao pathi awpa peimawh ngaita kaw. Cha nahta Biehrai liata, Timothy 2-na, 3, 2:18, 3 liata khata, vaw reih tua sila. Pachuna dopa, ama thli hawh leina daihti a tlô aw tah he, ei vaw reih khao châ ta. Pachuna dopa, nathlie hawh leipa daihti a tlô tah he, keimo chhâ liata tlô khei ma ei ta pachâ nei nei. Eima nako zy a za ta, a phopa lâ zy, eima palôh liata, eima pavia tyhpa a châ. Cha nahta, ei rai ta sala, ei thôthlie lâ zy sai u. Khazoh bie, thlahpa lâ ta pati, eima la awpa cha, he su liata, eima vaw pangai taituhpa châ khiahta cha, palôh hmeiseih ta, eima nathlie awpa he, eima tao awpa châ. Cha nahta, ngiapâtuhzy pi ta Khazohpa bie he sia kawpa ta nata, palôh hmeiseih ta, A thlitu liata eima pathipalôh zydua ei vaw pie ba châ ta, khaima ta khao châ ta. Eima thlahpa pati, eima lâna châ he biehrai reih kei châ ta he. A thiehpa ta, pahno ei su ta, KTP lâ zy hnohta bie chata khai ta. Aw, thlahpa tlâna châta a biehrai eima vaw reih papuapa zy, pasôpalihna zy nata, ano ngiapâna liata hmeiseih ta, eima taona kaw liata zy ta, Abeipa ta bie chata ei vaw reih papua cha, Abeipa ta byhnâ pie mawh sy. Ha he daihti chhâna lâ eima vaw hniapa lei aw châ sala. Âmo ta eima thuna sôh cha, 3167 a châ. Ha he Judson and Friends, Judson nata Mephono zy, bie reithaina sa awpa vaw hlao khi ta, chatawhta hra chani bô pho liata, eima bietu Pastor Reverend B. Beilua ta, baona awna thlahchhâna ta eima daihti a pachâ awpa châ la. Hei, vawiin KTP Day vawi 18 a ni, member 900, member 500 chhungkua panga anga kan hman tawpna tur a ni tawh a, a lunglenthlak em em a. He kan lei dam chhung ni tawite ah hian, hmun khat ah in hetiang hian hlim leh lawm takin hun te hmang ho thei dawn tawh lo mah ilangin, van in nuam ah khian Lungduh kal hmasa Hercules Veng Kohhran lo inṭan a, vawiin ni thlenga kal hmasa te nen hlim leh lawm takin kan lei hmu khawm ang a, inṭhen tur ho te pawh van in nuam ah khian hlim leh lawm takin kan lei tawk khawm ang. He kan khualzin tawp hunah hian tiin. Isa. Abeipa eima Paw chôlôchai, ngia china chhihthana zawhzi ta, KTP a duana EC 6 nata EC 8-na, daihti pha ngaita kawpa, eima tlô beih leipa, CP ta pua thai khao lei awpa daihti, atahmâ nama ta kona pha ngaita kawpa zy, ngiana vaw pahneisa vâta, aly ngaita kaw pi ta, nâma lâta lyna eima châ ta. Paw Khazohpa eima châ zy, eima Beipa Zisu Krista ngiachhiena nata, a Thlahpa Pathaihpa kholâna khochhih ngaita kawpa cha, nâma he liata biepipa châtuhpa zy hnohta nata, râh ta eima ngiapâ leipazy hnohta, atahmâ tyhzaw ta, nama hnohta kha vaw thlâh mawh sy. Amen. Ano dy awpa ta a vei râna, a hnohta na tlâ ma, na vahpa a tlâ ma, hawtipa kha a tlâ ma, kei ta teh ta, ano chata a vaw chhy ta, ama tlâna vaw tah ta, Abeipa ta a biehrai pathaihpa ta eima beichô liata ngiachhiena byhnâ pie mawh sy. Abeipa chôlôchaipa vârâh liata, na ngiachhiena zy a thi ra ta heih tua ra, keima College Veng KTP no zy, atanoh KTP Day ei sa 6 ra ei 8-na vâ zy palâ ngaita kaw ra. Eima daihti miatuana zy miah chhihtha zy Abeipa châ zy, atahmâ daihti liata fellowship program zy vaw pua heih awpa châ. He liata zy chhao he ra na Thlahpa Pathaihpa kha miah palôhpana, cha zydua zy lyna pi reih chô sa kaw, Zisu Krista moh cha kaw hia. Amen. He ano he vâ hnei chi ngâsâ ta, vaih thei kha liata ama tei kapha leipa ta sala, eima palai khei ngâsâpa, eima chakao lâpa, laipha Pi Dangari Hlychho, Khazohpa ta tei parona ngaitapa zy pi ta, chakaona rai zy hria awpa ta, ano liata talent pavaw sa pi zy pi ta, cha zy cha, Khazohpa châta hmâ la ma awpa ta, a pi pasaina ta, a hlâna zy he a rona ta, ano liata chhao, daihti zy ta kachâ ta, daihti zy pupa kachâ ta, cha hra liata, eima vaih ta, he liata a riethei zy, Khazohpa ta talent a piepa zy, palôh awpa ta, eima hawhna no ngâsâpa zy, pa zy nia patleipa ta, chô liata a lawpi reih hmeiseihpa cha. short speech a reih awpa, Upa Beipitha, eima Assistant Secretary, vaw hlao. Amen. Aw, he atanoh ta eima biepipa subject pachâ pachu cha Thlahpa a tlâ ma tahpa châta. Bible liata eima hmôpa a sapa pôhpa cha tlâ ta, a thlahpa a tlâ leipa chyhsa pakhy ta. Cha cha ahy maw eima tah khiah cha Izarei beimie tuapa abei Sawla kha cha. A thlahpa tlâ leipa ta ano chô liata hmo a vaw tlôpa sâkha eima ngia awpa a peimawh awpa cha. Abei Sawla cha, khâpa vâta a thlahpa tlâ thei leipa maw eima tah khiah ta cha, ano a Khazohpa bie hlâta ano bie peimawhsa via ta, ano pachâ dâh kha palaisa via ta, ano kho dâh kha palaisa via ta. Cha chata a sapa cha khâpa maw eima tah khiah cha, sahlao zy, a chi heih zy, a chy zy heih zy chata, abei cha hlâna chô khata, chichhih ngaita kaw ta, a ry a reih tahpa eima pahno. Cha hawhta cha na eima college lei KTP chhituhpazy pi chhao, sahlaozy pi zy chhao, keima kho dâh palaisa viapa ta, keima kho dâh abei via sala, lai via sala tahpa pachâna pahtipalôhrupa phaohna chôta, ano he chhôhkha zy nata sahlaozy chô liata ryureih eima chhao chai khiahta la, eima chhôhkha zy, eima viasa heih zy, sahlaozy châta, chichhih ngaita eima châ ta, chichhih ngaita kaw. Chavâta ano he, keima mo kha kô kha na châ chô liata heta, he sapa pôhpa tlâna hlâ heta, thlahpa pôhpa tlâna he, ano eima subject heta, papeimawhsa kaw na tahpa kha, ei cha reih kha ngaita kawpa a châ, eima daihti phapa eima hnei chhôh heta, eima châta ngiachhiena daihti a pahy chhôh heta, eima thlahpa patlâtuhpa Zisu Krista nata pangaipa ei suh u tahpa ta, atanoh he eima hlao hmeiseih cha, tlao lei kaw chôta, a bie a ki lei kaw ta, eima pha rakha ta a chôta ei vaw reih kaw cha, ano eima thlahpa hrozie a vaw tlâ thei nawpa ta, Abeipa ta a bie byhnâ pie mawh sy. Amen. Cha lei kaw ta châ châ vaw hnei sala. Beipa Paw Khazoh cha ly ngaita, atanoh daihti thôhna na phuzy na pie chi ta, ei hrona chi lei ngaita kaw zy ei Paw, na palôh chi ta, na bie tahpa a châ khei thei awpa he su liata na padua chi ta, Abeipa, na bie hawhta kei vaw chakâ na ta, na bie hawhta he su ei vaw du daihti liana chata, na Thlahpa Pathaihpa chhi ta chi tha na pathao chi ta, Zisu Krista moh ta ei bie ei cha la. Competition hnei awpa ta kha nama ziza hituh ta pahnei ta, chavâta chata pakha daihti si ra hela pakha Beipa nei chô daihti hawh ta pheta ta vaw kha khei cha, Meisavai tawhta patle pô ro phapa a ni liata lia kaw hlao ta, cha cha stage la vaw kaw hela, mei pô kha pune vaw kaw ta cha cha, hlao nei pathei thei cha lo sa, hai vaw kaw pa sa sala. Chanô no ta, KTP chapaw za pi pha ma ta ba, a pahnie ta nge chai ba, za khani ta, na pahnie ba khô kha kha le chi na ta khei ta. Oh. Oh, competition kha, thai te pathao la ma, cha sala dawh kha, ma khô pa ba ta. So, khuai, hla pau kha, ma to ka chai, cha sala, cha hla tai ma, cha sa chi na. Vaw panei la ni hi ta. Ma vaw to chai cha. Pupa, VB Sachai Suile. Pupa Sachai na. Panei la ta ma Chief Judge, Pupa FC Minela. A pathao chata Pupa H Beirasa. Fia cha, ma hro pathao ba ma, uva. Oh, tan hro pathao ba lai, sir. Oh, na ta vaw kha tu chai la, pakha na, kha ba na kha kei ba e. Am hmia he vaw mai ta, vaw pachu chi li khai khai ta. Keima mia hro tu sir ta, mia he vaw phu khai hei ta cha hai ta, kei vaw he vaw o tu chai si la pho ta, cha vaw phu khai lei ba ta. A kei ti kha khi chai ta vaw o tu sai pakha lia ta chu chai ba. Ele tlo sai group vaw o tu chai yo. ria nawpa, pahnopa, reipa zy chei ngâsâpa, ano deikua cha rei sila, seisia no la châ zy cha vaw rei sila, a tao heih awpa na châta, ama phi châta ama awpa ta, khâ ma rei heih lei vaw ta, nama sapha ngâsâ, sa lei vaw. Tlosai group kha vaw sapha ngaita kaw chi ta, ano deikua cha nama conductor khata hmo mu he vaw hnei ta pahno ta, ei cha vaw chho ei ma. Laila hall liata big screen tam cha vaw ngâ na ta bye bye vaw phi vaw mu vaw phi sa. Ma te ma he, ML Ulender group vaw sua pi ta. ML Ulender group ta vaw sa khai ta kei a bu ni lo khu lei vaw te AB Foxo la vaw ta vaw pazi ei chi ta. RL Ulender no vaw kho, te ma he ku cha bai ta vaw lu sila, a vaw vaw vaw. nathliena rai ta vaw chhi lei ta, college pai, KTP group hlapuzy he, Mara liata khizaw liata heta vaw tua thlâh pi ta, chatana vaw la pasia kaw ta, eima nônazy ta, he la chhituhpazy a vaw theituhzy tua ta, Bawngkawn Pastor Bial hlapu tahpazy pa pa heta cha, program cha kheihawhzy ma hmâ ta ti liata cha college pai KTP group hlapuzy he, hrua awpa chi zy cha nama vaw pahno khai ta, pagiasa ta, daihti rupa liata zy ta cha miah nama vaw hrua tyh awpa ta, vaw pahnosa pai, tahmâ he, la machâ kei Vanlalliana ta vaw keima pahâ awpa ta thlahchhâ ta eima daihti a lâ khatna cha miah vaw khawpa chu ta. Châ su vei. Hallelujah. Eima Paw, eima Khazoh, chônôchai, a vârâh. Na ngiachhie chhihthana rônah ngaitapa miah patasa chi ta. He thokha KTP Day zy a palâ kawpa ta miah patasa chi ta. Thlahpa Pathaihpa paw lâ na pachhie ngaitapa miah patasa chi ta. Bu ngia ngaitapa ta nâma reithai awpa tho chi ta. Bu ngia ngaitapa ta nâma reithai awpa tho chi ta. Nâma ta miah chhihtha chi ta. A palâ ngaitapa ta, atahmâ taihta maniah chhihtha vâta, lei ngaitapa pi ta, nâma cha reithai pi ta, eima Beichai Zisu Krista moh ta, na hnohta lei pi. Amen. Zisu, Zisu. Ei palôh liata bie vaw reih cha nei hei la, ei ngiapâna he thana patlô teh, na bie lei ta keima liata tao theina rai y vei. Nazari Zisu, kei na khôsai kha u, na lei ta keima he khizaw liata baotuhpa hra rai lei vâ, ei hnohta y ma. Worship dance la awpazy he vaw hnei heih pi ta, ly chhih ngaitapa ta eima vaih vâ he, Khazoh ngiachhiena ta talent chu vaw hnei pha kaw pi ta, chavâta competition dai ma ngia hmeiseih hlâta tahmâ worship dance hnei awpa ta, Zine nata Biasazy tahmâ daihti vaw pie tua pi ta. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away. Boxer group tawhta ei vaw hrua tua chai aw. Ma solo kha a chei ta comment pi aw ta kuva H. P. Rasa, le, vo pi ta. Slar kha hluh vaw ta, kaw to naw ta. Na di kua cha u pa pa cha ta pangiasa ta. Pa ru na zi yo kha la. A ni ta kaw, thai ta kaw. A la va lia. A bu lia ni kaw mai ta ma. Sa pa kaw. Ka lu doi. liata gospel top artist, tanoh he guest artist ta bie pi ta, chavâta pachhei ta, khâ ma ma di su ne, ri vaw ta, comment pachhei ta ne bie vaw ta. Nama zydua ta kei la sâkhana reih thei leipa ta, a vaw sa mai kha sâkhana hawhta sai ta vaw pachâ ta, pakha vaw sa tua chaipa kha sâkhana châ heih chata pathipalôh vaw tua ta, a vaw sa heih, a hropa vaw pazi heih chô kha sâkhana pi liata vaw sa heih ta, chavâta nama zydua ta keima pahno liata la sâkhana sai nama châ tahpa kha ei vaw reih khoh kaw. Aw, atahmâ he special item a châ panawpa châta, Satlia N. Beichangtha vaw hrua pi ta, ano ta daihti vaw hmâ ta khata hawhta special khata zaw ta khata pathua ta khata lâ ta, khata hawhta na daihti vaw hmâ ta, cha khai tawhta keima lâ tawhta chim daihti vaw châ pa hawhta hu lei vaw pi tei ta cha ru liata daihti kha vaw y ta na ta, a châna lia vaw tao pa awpa cha tahmâ Satlia N. Beichangtha vaw hrua pa haw. Kô 2025 pa, KTP Day ei 68na pa, biepipa na tlâ ma tahpa cha hlao vaw tlei hmeiseih ta pahno ta, ei vaw la ngâsâ. Eima daihti châna lâ ma vaw hnei awpa châ hela, tahmâ he eima daihti châna awpa ta nata, Abeipa lâ liata alyna bie reina vâ nata, atazâ ta eima daihti papaosana maniah hneipa awpa ta, eima awnano hyutuhpa vaw hro tua. Hallelujah. Chhâ zydua Khazohpa eima Paw vârâh liata pa, atanoh daihti nata dawhchhâ liata, na chhihthana nata na ypalâna zy a thie ta, eima hnohta paduasa lymâ chi ta, he KTP Day 68na pa, noh a pha kawpa ta, Ziza phapa nata thlalôhpa ta, maniah na panghâsa vâta, nata a chhâna lâ eima vaw hnia thei vâta, atanoh eima program liata chhôhkha châ kha ma pachâ thei eima vaw y vâta, châ ly ngaita kaw pi ta, eima Beipa Zisu Krista moh ta eima bie eima cha KTP Day liata, chhôhkha he, 2045 vâ sâkha nata broiler KG 30, nata ngâsâ KG 300, cha hawh chata, chhôhkha a vaw pachâ pahno pi ta, atahmâ he, he la, KTP artist nata guest artist na zy, he a chô heta nai ta, ni nawpa, chô pi ta, chalei ta member na ni nawpa khi la ta, ano ta, cha hawh chata a pachâ pachâ ta, atahmâ KTP Day eima hmâ liata, KTP chi ta pu vei na zy ta, ama chô na ta he, a rô na ta he, eima la hmeiseih, eima chi ta tu chô, chô ta va chô, Zisu Krista ma KTP chi ta tu va ta, no na va, ma ta, rei hmeiseih. KTP Day ei sy cha runa ei chareina, a pha ta cha, a president, a saw, president rei liana ta, program pha va va ta, a program tu ta zy lo a lei ngâsâ ta, a tu pasana ta zy lo la ta, a zy chi ta ti ta, he liana a lo va lo, a pha ta le mia va lo va, liana sia le, chi ko ha na tu ko, ha na bia, Va vaw pahno chai ta, R. Beilungchai Khithie, AB Foksal, group leader, eima vaw hlua. Bible bie, na ba bie sui. Hmotaopazy bâ 50, châ 36. Na khazia lymâ tawhna chata Pawla ta Barnaba hnohta, Atahmâ sie he ei sila, khita ta Abeipa bie eima chhâna maih liata unawh a ypazy kha hmô lymâ ei sila, ama yna zie moh ei sie, tah ta. Bible bie vaw reipa Abei lypa châ tua sala, Abeipa nama peimawh sy. Châ sy ta. Abeipa mpaw kha châ tu. Keima college vei KTP General, ngiapâ zy ra, KTP Day program ma pathao ra cha za, a châna za bie vaw tlô phi va ra. A chô liata bie vaw rei pi ra, ta za eima daihti na ra eima bie rei tu awpa zy chô, nâma ku liata cha vaw sa pi ra, nâma ngiapâ lei eima daihti a thao ta châ teh, a palâ kaw ta rei ma theina awpa ra, mei chi thei la, mei na ngiapâ lei ma awpa ra cha tua, a sawchapaw eima Beipa Zisu Krista moh na cha vaw bie. Ha he eima sôh la pakhao zaw kha, Abeipa lâ liata hlâna eima hnei awpa châ sala, eima châ kei paw hnei ta, sôh zaw Abeipa lâ liata nia vaw hlâ awpa châ. He khizaw noh pha lei ngaita kawpa reih liata chareih vâta pahrâpazy châ hei sila, su nano nata râh hrozie, TV nata thâtihzy tawhta zy, khizaw chhiena nata rona thata tlô ngâ heihna reih liata, ei via pachaina ta keima college vai, nano pachhôh liata, ei via pachaina ta KTP hry liata, buabâna pazy, rairuna pazy y leipa ta, KTP a duana tei heihna ei sie charu tei charina zy tlô thei awpa ta, na khokheina pazy, na chhihthana kona kona ma maniah na patosana kei liata a rona ta pi ta. Chareih thai pi zy Beipa Zisu Krista moh ta leina bie ei cha hlâ. Aha he, Abeipa reithai hla sa awpa ta, Patla C. Vâbiethakhei vaw hlua. Aha he combine choir vaw hra pi ta, group palih no zy combine ta hla nama vaw sa aw cha. Zy, pachâ khih thei awpa, châna pha zy, siana pha zy, daihti pha ngâsâ zy pie vâta, he du liata, he liata lâ mei rei ta, sihly khô ta, he lâ pha zy, daihti pha ngâsâ zy a sai khei vâta, a chô liata a lâ mei rei vei. Biehmia zy rei awpa, ni taro ro ta mi châ zy ta, châ châ ta program zy, a kô kachei lai vâta, a bie pathaihpa, reina la, ama ngiapâ, a châ sala. Atazâ ta, ama biepipa cha, Zisu Krista cha, a tlâtuhpa a châ, tahpa, atazâ ta ama biepipa, ama pachâ pha a châ. Tahmâ Bible reina vâ, vaw hmia ta, Bible reina vâ hmia khai ta, ama tlâ beipa Reverend K.B. Sapa, kei châ ta, zawpi châ ta, baona he na thlahchhâna vâ, nei ta, a vaw si ta. Tahmâ Bible reina hi sila, Isai bei 53, châ 3 tawhta châ 5. Isai bei 53, châ 3 tawhta châ 5. 864. 864. Tahmâ reih tua sila. Ano cha chyhsazy naotaopa nata kho leipa ta y ta, pachârôhnazy a hneipa nata pachâ chhiena a pahnopa châ ta, chyhsazy ta ama hmia chahu saipa hawhna chata, ano cha naotaopa ta y ta, keimo na chata ano cha pasâsa tlôh pi vâ. Ano chata eima pachâ chhienazy phaohpa ta, eima pachârôhnazy chhao phaoh tlai ta, châhrasala keimo chata pachârôhna thatlupa ta, Khazohpa tupa ta, riepatheipa ta, pachâ tlôh pi ta. Châhrasala ano cha eima taopasinazy vâta hmo phaohpa ta y ta, eima hmo paraonazy vâta thi padôpa ta y ta, eima thlalôhna awpa ta chholeina cha a chô liata tla ta, a chheina hleichhiepazy ta patlâhpa ta eima y haw. Abeipa ta Abeipa Pathaihpa vaw reih châ châ ta châta baona mawh sy. Amen. Tahmâ zawpi ta khei châta thlahchhâna bie ta mu ta Reverend K.P. Sapa. Liana vâ liata ryureituhpa, Paw Pathaihpa, cha he ngiachhiena thiehpa pi ta, college vâ KTP chhôh liata, tlâ liana zy, paphana zy, duabâna chô la chhôh la tawh vaw maniah pabeisa khai chi ta maniah pakhâ chi ta, a za bu kha daihti liata nama reithai palôh palihna na bie viasa zy nahthlie thei daihti pha zy maniah pie vâ ma châ awpa sa. Za he Zisu Krista patlâhtuhpa a châna hlâ ta, khata ma tao he la kha bie ma tao he la patlâh ta ma aw thei aw, patlâh thei aw. Zisu Krista he patlâhtuhpa ta la châ tahpa ma pahnie thei aw ta la châ. A hi vei ta chôta Abeipa Pathaihpa ma châ khi awpa vaw châ ta, a point pakha liata vaw reikhei cha, ama tlâh leina zy patlâhpa ta aw thei nawpa ta, ama awna su zy palôh hmeiseih ta pua fai ta, Zisu Krista ama charô awpa châ tahpa he, point pakha liata vaw reikhei ta. Chanô kô 12 thi leipa, kha thâtih pahnie khai ta, phopa la, thai ngâsâ pahniesa, a mi la kha tawh kha pahnie ta, a chu awpa pahnie, ta kha palôh hmeiseih ta za he châ awpa ta peimawh ngâsâ ta pahnie. Chanô kô 12 thi leipa kha, Zisu Krista thâtih thi ta, Zisu Krista kha, a na patlâh thei aw tahpa kha cha, a ngiapâna vâ ama liata aw. Dawhta khizaw liata dawhta thaipa cha hluhpi za mai ta, a hneina sôh za hluhpi ta hawh ta, châhrasala tlâh thei vei. A thi leipa, a leipa la hâ thei vei. Chavâta chata Zisu Krista thâtih vaw thei cha, Zisu Krista liata patlâhna vâ aw tahpa, ama liata palôh liata ngiapâna vâ lai tei ha vâ hnei vâta, Zisu Krista zawpi ma tlâ vaw ta, a zo khei vei ta Zisu Krista awna su lâ pangai ta, a peipai kha ta, a tlâh tahpa padei. Chavâta palôh hmeiseih ta ta za he, Zisu Krista tlô ta, charô sila, Zisu Krista cha palôh a meituhpa châ vâta, palôh chô chai tawhta, kheina hmeiseih palôh hnei ta, ama ma tlô châ khei la, ama kheina cha nia vaw châ vei ta, nia patlâh chi ngiah liata he, a point pakha liata vaw reikhei. A point pano liata cha, ama mei liana, ama mei aw peimawh. Bible liata Zisu Krista ama khaihpa hnei ta a pâ liata chapaw panei khaihpa ta, duma kâ tu ama khaihpa. Duma kâ ta la Zisu kha, khata ma ta ta khei la. Pachha tu châ kha na pachha mei chu liata pachha ra ta. A rei vâ dei ngâsâ duma kâ tu. Châhrasala a fei tu va. Chavâta chata Zisu ta duma kâ kha châ ei tlâ vei, patlâh vei. Chavâta a nei thu tlai zawpi Zisu Krista ta nia patlâh thei leina châ vâ, patlâhna vâ tlai thei leina châ vâ châ châ ta ta. Ma fei tu khei vei, pahnei tu khei vei, ma palai tu khei vei, zao tha ta, châna vâ a za hnei ta. Le, zawhna hi a awm sa vek a, panga theuh first round atan an pawt ang a, an pawh theuh chu nakinah ka lo zawt ang a, ding chungin number hi ring takin an lo sawi ang a, chumi number hmang chuan zawhna kan siam dawn a ni. Nangmahni kut ngeiin thiam inchantirin, thiam lo inchantir u le. Atana kha, choir competition liata kha, R L Lorrain-a kha a hnôh chai tam sa ta pahno ta, a dam hi. Âmo he u thei ama châna hawhta, hiahriana vaw tao tua chai nawpa châ sala. Nawpaw kha para ngâsâ ta sâkha vaw reih tua sa, question nawpaw khazie na a do. Question nawpaw sânona. Châ lei kaw. Nama pachâ ma a reih na. Kaw, nama ku kaw. Châ hmâ ta dai ta ma. Ei kha ro ta nama ba ba lo tu. Kaw kaw, question na ta ba kha la. Nama pachâ ma. Hiahriana tahmâ vaw taopa ha. Mo a rao theipa, kheihawhpa pahmôzy heta ma, chatlaipazy, chatlaipa châ leipa ei chi ta a tah kaw. Ano. LM Khusai Group na kha, ngiachhie ta, nama nawpaw taopa kha, vaw reih hra la. Sâ hrawh, 16-na. Chyhsa siapa, moleipazy ta, yzie chhie ngaitapa ta, pachâ ama paraosapa, chyhsa mo kha a hy maw? Balamia. Pha no vei. Mo kha ta ta kha nai dia ko hu ba ta ta ha ku. A ta a ke lo vei. ML Yulander na. Sâ hrawh na. Tima. Sârai ta Abraham kha kheihta ma a aw? Beipa. Beipa ta. He hawh ma pi aw, partu. Pano ta, Beipa vaw tei ta. Pakha ta, Beipa vaw tah ta. Beipa final ta. Ama vâ hei haw, a do. AB Foxel na. Hiahrina sâkhana. Nama pachâ. Zâ paphaopa sâkhana liata khata, Peter khata, khâpa râh zy liata paipatlapa sahlaozy hnohta ma châ a paphao? Pontura. Kho, thuvitu, thuvitu. Daihti nama hnei. Time pass. Kho, a tutu. He lâ ta, he lâ kho. A tutu. A tutu, na tu the. Ar minus 5. ML Yulander, minus 5. Eima Paw, vârâh liata, na moh za chhi mawh sy, na khinarâh vaw tlô mawh sy, na thlahpa Solo vaw hry nata, cha cha KHP member, FC Zine khata solo vaw sa ta, ama a sa khai ta, ama kha stage tawhta pie khao leipa ta, ama nata ama pawnaw zy ta, worship dance kha ama vaw pazaopa aw châ sala. Hallelujah. Music Board Secretary tawhta special item hnei awpa ta daihti vaw pie pi ta, he ama vaw proceed vaw. Razâ he eima reih hawhpa ta, a pô la zy ta la, a pi ta, a pô awpa cha pô lei pi ta, chavâta eima pi ta la daihti pô chaipa, eima hmâ na ta pa cha pahno sila, chavâta cha he ta la cha daihti vaw reih pi a chô ta, cha lei la kha pi vaw cha lei di la, daihti a tu ta pai ma chô awpa cha sala. Tahmâ he, hmiatua chai liata item sâkha vaw tao sala, cha cha, eima hyutuhna kha, pa, KTP o bie ma ki khai kri ma, atakô he, ei zy vaw ma pi ta, atakô sô chô châta, nama KTP nama school na kry liata, a biepi awpa, nama hnei awpa kha, kô ka cha cha, bie cha ta ka sa bie vaw la pua ei ta, vaw la pua ta cha cha, sâkha vaw kô ei chi ta, vaw reih pua ei chi ta, cha hawh cha ta KTP rai he, nama hrei pasa la awpa ta, vaw ta ta, cha cha, president kha vaw pua tua sala. He tawh heta sâkha kha chaipa tlyh ta, cha cha reih pua ta, cha cha KTP atakô chô bie chi thana pi liata, a bie dopa tlai tawh tlyh, aw heta KTP phana khata bie chô nawpa ta, he bie he, ano châta Khazohpa, bie hawhta châ sy ta, pha he ano châta reih pua na vaw reih ma aw. Bie phapa ta phana tlôh thei ta, bie chhiepa ta na palôhrupa a parao teh, bie sozy, bâ 54. Kha cha kha, kheihta rai châ sala, atakô chô KTP miah chi thana liata, kha bie pathôh chô khata, KTP na zy miah chi tha awpa ta, a khina châ ta.